Poème saturnien. 1867. Prologue. Dans ces temps fabuleux, les limbes de l'histoire, où les fils de Ragout, beaux de phare et de gloire, vers la Ganja régnaient leur règne étincelant, et par l'intensité de leurs vertus troublant les dieux et les démons, et Bhagava lui-même, Auguste, s'élevait jusqu'au néant suprême. Ah, la terre et la mer et le ciel, purs encore et jeunes, qu'arrosait une lumière d'or frémissante, entendaient, apaisant leurs murmures de tonnerre, de flots heurtés de moissons mûres et retenant le vol obstiné des essaims. Les poètes sacrés chantaient les guerriers saints, cependant que le ciel et la mer et la terre voyaient, rouges et las de leur travail austère, s'incliner, pénitents fauves et timorés, les guerriers saints devant les poètes sacrés. Une connexité grandiosement calme liait le Kshatriya serein au chanteur calme, Valmiki l'excellent et l'excellent Rama, tel sur un étang deux touffes de Padma. Et tous tes cieux dorés et clairs et las antiques, de Sparté, la sévère à la rieuse Attique, les Hadès, Orpheus, Alcaïos étaient encore des héros altiers et combattaient. Homéros, s'il n'a pas, lui, manié le glaive, fait retentir, clameur immense qui s'élève, vos échos, jamais là, vaste postérité d'Hector et d'Odysseus et d'Achillus chantés. Les héros, à leur tour, après les luttes vastes, pieux, sacrifiaient aux 9 déesses chastes, et non moins que de l'art d'Arès furent épris, de l'art dont une palme immortelle est le prix, Achilleus entre tous, et le Laërtiade dompta. Parole d'or qui charme et persuade les esprits et les cœurs et les âmes toujours, ainsi qu'Orpheus domptait les tigres et les ours. Plus tard, vers des climats plus rudes, en déserts barbares, chez les francs tumultueux, nos pères, est-ce que le trouvère héroïque n'eut pas comme le preux sa part auguste des combats? Est-ce que Théroldus ayant dit Charlemagne et son neveu Roland restés dans la montagne et le bon Olivier de Turpin au grand cœur, en beaux couplets et sur un rythme âpre et vainqueur, est-ce que 50 ans après, dans les batailles des d'Hurleude, perdant leur sang par 20 entailles, ne chantaient pas le chant de gestes sans rivaux de Roland et de ceux qui virent Roncevaux et furent de l'énorme et superbe tuerie du temps de l'empereur à la barbe fleurie. Aujourd'hui, l'action et le rêve ont brisé le pacte primitif par les siècles usés, et plusieurs ont trouvé funeste ce divorce de l'harmonie immense et bleue et de la force qu'autrefois le poète tenait en bride, blanc cheval ailé qui rayonnait la force, maintenant la force c'est la bête, féroce, bondissante et folle et toujours prête à tout carnage, à tout dévastement, à tout égorgement, d'un bout du monde à l'autre bout. L'action qu'autrefois réglait le chant des lyres, trouble, enivré, en proie aux 100 000 délires fuligineux d'un siècle en ébullition. L'action en présent, ô pitié, l'action, c'est l'ouragan, c'est la tempête, c'est la houle marine dans la nuit sans étoiles qui roule et déroule parmi les bruits sourds, l'effroi vert et rouge des éclairs sur le ciel entr'ouvert. Cependant, orgueilleux et doux, loin des vacarmes de la vie et du choc désordonné des armes, mercenaires, voyez, gravissant les hauteurs ineffables, voici le groupe des chanteurs vêtus de blanc et des lueurs d'apothéose, en pourpre, la fierté sereine de leur pose. Tous beaux, tous purs, avec des rayons dans les yeux et sous leur front le rêve inachevé des dieux. Le monde que troublaient leurs paroles profondes les exile. À leur tour, ils exilent le monde. C'est qu'ils ont à la fin compris qu'il ne faut plus mêler leurs notes pures aux cris irrésolus que va poussant la foule obscène et violente, et que l'isolement sied à leur marche lente. Le poète, l'amour du beau, voilà sa foi, l'azur, son étendard et l'idéal, sa loi. Ne lui demandez rien de plus, car ses prunelles,
où le rayonnement des choses éternelles amies des visions qu'il suit avidement ne saurait s'abaisser une heure seulement sur le honteux conflit des besognes vulgaires et sur vos vanités plates, et si naguère on le vit au milieu des hommes, épousant leurs querelles, pleurant avec eux, les poussant aux guerres, célébrant l'orgueil des républiques et l'éclat militaire et les splendeurs auliques, sur la guitare, sur la harpe et sur le luth, s'il honorait parfois le présent d'un salut et daignait consentir ce rôle de prêtre, d'aimer et de bénir, et s'il voulait bien être la voix qui rit ou pleure alors qu'on pleure ou rit. S'il inclinait vers l'âme humaine son esprit, c'est qu'il se méprenait alors sur l'âme humaine. Maintenant, va à mon livre où le hasard te mène. Mélancolia, à Ernest Bouthier. Résignation. Tout enfant, j'allais rêvant Koninor, somptuous des personnes et papales, Yellow Gabal et Sardanapale. Mon désir créait sous des toits en or, parmi les parfums, au son des musiques, des harems sans fin, paradis physique. Aujourd'hui plus calme et non moins ardent, mais sachant la vie qu'il faut qu'on plie, j'ai dû refréner ma belle folie, sans me résigner par trop cependant. Soit, le grandiose échappe à ma dent, ma fille de l'aimable et fille de la lie. Et je hais toujours la femme jolie, la rime assonante et l'ami prudent. Nevermore. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seul et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, quel fut ton plus beau jour? Fit sa voix d'or vivant, sa voix douce et sonore au frais timbre angélique, un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées et qu'il est bruit avec un murmure charmant, le premier oui qui sort des lèvres bien-aimées. Après 3 ans, ayant poussé la porte étroite qui chancelait, je me suis promené dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé, j'ai tout revu, l'humble tonnelle de vigne folle avec les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent. Comme avant, les grands lys orgueilleux se balancent au vent. Chaque alouette qui va et vient m'est connue. Même j'ai retrouvé debout la Valéda dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Vœux. Oh les Oaresties, les premières maîtresses, l'or des cheveux, l'azur des yeux, la fleur des chairs, et puis parmi l'odeur des corps jeunes et chers, la spontanéité craintive des caresses. Sont-elles assez loin, toutes ces allégresses et toutes ces candeurs? Hélas, toutes de vers le printemps des regrets ont fui les noirs hivers de mes ennuis, de mes dégoûts, de mes détresses. Si que me voilà seul à présent, morne et désespéré, plus glacé qu'un aïeul et tel qu'un orphelin pauvre sans sœur aînée. Oh la femme à l'amour câlin et réchauffant, douce, pensive et brune, et jamais étonnée qui parfois vous baise au front comme un enfant. Lassitude. Abatella de amor campo de pluma. Gongora. De la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante, même au fort du déduit parfois, vois-tu, l'amante doit avoir l'abandon paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante, bien égaux tes soupirs et ton regard berceur, va. L'étreinte jalouse et le spasme obsesseur ne valent pas un long baiser, même qui mente. Mais dans ton cher cœur d'or, me dis-tu, mon enfant, la fauve passion va sonnant l'olifant, laisse-la trompeter à son aise la gueuse. Mets ton front sur mon front et ta main sur ma main, et fais-moi des serments que tu rompras demain, et pleurons jusqu'au jour, ô petite fougueuse. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue.
et que j'aime, et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et même, et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse, je l'ignore, son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues et, pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. À une femme, à vous ces vers de par la grâce consolante de vos grands yeux où rit et pleure un rêve doux, de par votre âme pure et toute bonne, à vous ces vers du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups et se pendant après mon sort qui l'ensanglante. Oh, je souffre affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme chassé d'Éden n'est qu'un églogue au prix du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un nid d'après-midi, cher, par un beau jour de septembre attiédi. L'angoisse. Nature, rien de toi ne m'émeut, ni les champs nourriciers, ni l'écho vermeil des pastorales ciliciennes, ni les pommes aurorales, ni la solennité dolente des couchants. Je ris de l'art, je ris de l'homme aussi, des chants, des vers, des temples grecs, et des tours en spirale qu'étirent dans le ciel vide les cathédrales, et je vois du même œil les bons et les méchants. Je ne crois pas en Dieu, j'abjure et je renie toute pensée, et quant à la vieille ironie, l'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parlât plus. Las de vivre, ayant peur de mourir, pareil aux briques perdues, jouets du flux et du reflux, mon âme pour d'affreux naufrages appareille. Eau-forte, à François Copé. Croquis parisien. La lune plaquait ses teintes de zinc par angles obtus. Des bouts de fumée en forme de cinq sortaient drus et noirs des hauts toits pointus. Le ciel était gris. La bise pleurait ainsi qu'un basson. Au loin, un matou frileux et discret. Moi, j'allais rêvant du divin Platon et de Phidias, et de Salamine et de Marathon, sous l'œil clignotant des bleus becs de gaz. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier. Ce cavalier des ballades d'Allemagne qu'à travers villes et campagnes, et du fleuve à la montagne, et des forêts du Vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène sans bride, ni mort ni reine, et hop, ni cravache, entraîne parmi des râlements sourds, toujours, un grand feutre à longue plume ombrait son œil qui s'allume et s'éteint. Tel, dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile d'un orfraie qu'un subit orage effraie par l'air que la neige raie, son manteau se soulevant claquait au vent, et montait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire luisaient en des cris stridents 32 dents. Marine. L'océan sonore palpite sous le soleil de la lune en deuil et palpite encore, tandis qu'un éclair brutal et sinistre fond le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond compulsif, le long des récifs, va, vient, lui et clame, et qu'au firmament, où l'ouragan erre, rugit le tonnerre formidablement. Effet de nuit, la pluie, un ciel blafard que d'échiquettes, de flèches et de tours ajourent la silhouette d'une ville gothique éteinte au lointain gris. La plaine, un gibet plein de pendus rabougris, secoué par le bec avide des corneilles et dansant dans l'air noir des gigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont
la pâture des loups. Quelques buissons d'épines épars et quelques houx dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche, et puis autour de 3 livides prisonniers qui vont pieds nus 225 pertuisaniers en marche, et leurs fers droits, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. Grotesque. Leurs jambes, pour toute monture, pour tout bien lors de leur regard, par le chemin des aventures, ils vont haillonneux et hagards. Le sage, indigné, les harangue, le sot plein, ses fous hasardeux, les enfants leur tirent la langue et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicule et maléfique en effet, ils ont l'air, sur les crépuscules d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leur aigre guitare crispant la main des libertins, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que, dans leurs prunelles rient et pleurent, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc, allez vagabonds sans trêve, errez funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie pour châtier comme il le faut l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut, et, vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repose et tout vous navre, et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups. Paysage triste. Catulle Mendes. Soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce ce doux chant, mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves, comme des soleils couchants sur la grève, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent pareils à des grands soleils couchants sur les grèves. Crépuscule du soir mystique. Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon de l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse où maintes floraisons, dahlias, lys, tulipes et renoncules s'élancent autour d'un treillis et circulent parmi la maladive exhalaison de parfums lourds et chauds, dont le poison, dahlias, lys, tulipes et renoncules, noyant mes sens, mon âme et ma raison mêlent dans une immense pâmoison de souvenirs avec le crépuscule. Promenade sentimentale. Le couchant dardait ses rayons suprêmes et le vent berçait les nénuphars blêmes. Les grands nénuphars entre les roseaux tristement luisaient sur les calmes eaux. Moi, j'errais tout seul, promenant ma plaie au long de l'étang, parmi la selée où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux se désespérant et pleurant, avec la voix des sarcelles qui se rappelaient en battant des ailes, parmi la selée où j'errais tout seul, promenant ma plaie, et l'épais linceul des ténèbres vint noyer les suprêmes rayons du couchant dans ses ondes blêmes, et les nénuphars parmi les roseaux, les grands nénuphars sur les calmes eaux. Nuit de Walpurgis classique. C'est plutôt le sabbat du second Faust que l'autre. Un rythmique sabbat, rythmique, extrêmement rythmique. Imaginez un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Des ronds-points au milieu, des jets d'eau, des allées toutes droites, sylvains de marbre, dieux marins de bronze, ça et là, des Vénus étalées, des quiconces, des boulingrins, des châtaigniers, des plants de fleurs formant la dune, ici des rosiers nains qu'un goût docte effila. Plus loin, des ifs taillés en triangle, la lune d'un soir d'été sur tout cela. Minuit sonne et réveille au fond du parc aulique un air mélancolique, un sourd, lent et doux
airs de chasse. Tel, doux, lent, sourd et mélancolique, l'air de chasse de Tannhäuser. Des chants voilés de corps lointains où la tendresse des sens étreint l'effroi de l'âme en des accords harmonieusement dissonants dans l'ivresse. Et voici qu'à l'appel des corps s'entrelacent soudain des formes toutes blanches, diaphanes, et que le clair de lune fait opaline parmi l'ombre verte des branches. Un Watteau rêvé par Raffet s'entrelace parmi l'ombre verte des arbres d'un geste alangui, plein d'un espoir profond, puis autour des massifs, des bronzes, des marbres, très lentement dansent en rond. Ces spectres agités sont donc ma pensée du poète ivre ou son regret ou son remords, ces spectres agités en tourbes cadencées, ou bien tout simplement des morts. Sont-ce donc ton remords, ô rêvasseur qu'invite l'horreur, ou ton regret, ou ta pensée, hein? Tous ces spectres qu'un vertige irrésistible agite, ou bien des morts qui seraient fous? N'importe, ils vont toujours, les fébriles fantômes menant leur ronde vaste et morne, et tressautant comme dans un rayon de soleil des atomes, et s'évaporent à l'instant, humides et blêmes, où l'aube éteint l'un après l'autre les corps, en sorte qu'il ne reste absolument plus rien, absolument, qu'un jardin de le nôtre correct, ridicule et charmant. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure, et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. L'heure du berger. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse, la prairie s'endort fumeuse et la grenouille crie par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles, des peupliers profilent au lointain droit et serré leurs spectres incertains vers les buissons errent les lucioles, les chats huants s'éveillent sans bruit, rament l'air noir avec leurs ailes lourdes et le zénith s'emplit de lueurs sourdes. Blanche, Vénus émerge et c'est la nuit. Le rossignol. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi, s'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur mirant son tronc plié d'aune au teint violet de l'eau des regrets qui mélancoliquement coule auprès, s'abattent, et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite en montant apaise s'éteint par degrés dans l'arbre, si bien qu'au bout d'un instant on n'entend plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix aussi languissante de l'oiseau qui fut mon premier amour, et qui chante encore comme au premier jour. Et dans la splendeur triste d'une lune se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Caprice à Henry Winter. Femme et chatte. Elle jouait avec sa chatte et c'était merveille de voir la main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre du soir. Elle cachait la scélérate sous ses mitaines de fil noir, ses meurtriers ongles d'agate, coupant éclairs comme un rasoir. L'autre aussi faisait la sucrée et rentrait sa griffe acérée, mais le diable n'y perdait rien, et dans le boudoir où, sonore, teintait son rire aérien, brillaient 4 points de phosphore. Jésuitisme. Le chagrin qui me tue est ironique et joint le sarcasme au supplice, et ne torture point franchement, mais picote avec un faux sourire et transforme en spectacle amusant mon martyre. Et sur la bière rougie, mon rêve mi-pourri beugle un De Profundis sur l'air de Traderi. C'est un Tartuffe qui, tout en mettant des roses pompons sur les autels des madones moroses,
tout en faisant chanter à ses enfants de cœur ces cantiques d'eau tiède où se baigne le cœur, tout en amidonnant ces guimpes amoureuses qui serpentent au cœur sacré des bienheureuses, tout en disant à voix basse son chapelet, tout en passant la main sur son petit collet, tout en parlant avec componction de l'âme, tout en parlant avec componction de l'âme, n'en médite pas moins ma ruine, l'infâme. La chanson des ingénus. Nous sommes les ingénus au bandeau plat, à l'œil bleu, qui vivons presque inconnus dans les romans qu'on lit peu. Nous allons entrelacer, et le jour n'est pas plus pur que le fond de nos pensées, et nos rêves sont d'azur. Et nous courons par les prés et rions et babillons des aubes jusqu'aux vesprées et chassons aux papillons. Et des chapeaux de bergère défendent notre fraîcheur, et nos robes, si légères, sont d'une extrême blancheur. Les Richelieu, les Caussades et les chevaliers Faublas nous prodiguent les œillades, les saluts et les hélas. Mais en vain, et leurs mimiques se viennent casser le nez devant les plis ironiques de nos jupons détournés. Et notre candeur se raille des imaginations de ces raseurs de murailles, bien que parfois nous sentions battre nos cœurs sous nos mantes à des pensées clandestins, en nous sachant les amantes futures des libertins. Une grande dame, belle à damner les seins, à troubler, belle à damner les seins, à troubler sous l'omus, un vieux juge. Elle marche impérialement. Elle parle, et ses dents font un miroitement italien avec un léger accent russe. Ses yeux froids, où l'émail sertit le bleu de Prusse, ont l'éclat insolent et dur du diamant. Pour la splendeur du sein, pour le rayonnement de la peau, nulle reine ou courtisane fût-ce Cléopâtre, la lynce ou la chatte Ninon n'égale sa beauté patricienne. Non, vois au bon Buridan, c'est une grande dame. Il faut, pas de milieu, l'adorer à genoux, plat, n'ayant d'astre aux cieux que ses lourds cheveux roux, ou bien lui cravacher la face à cette femme. Monsieur Prudhomme, il est grave, il est mère et père de famille. Son faux col engloutit son oreille, ses yeux, dans un rêve sans fin, flottent, insouciants, et le printemps, en fleurs sur ses pantoufles, brille. Que lui fait l'astre d'or, que lui fait la charmille où l'oiseau chante à l'ombre, et que lui font les cieux et les prés verts et les gazons silencieux? Monsieur Prudhomme songe à marier sa fille. À monsieur Machin, un monsieur homme cossu, il est juste milieu, botaniste et pensu quant aux faiseurs de vers. C'est vaurien, c'est maroufle, ces fainéants barbus mal peignés, il les a plus en horreur que son éternel coryza, et le printemps en fleurs brille sur ses pantoufles. Initium, les violons mêlaient leur rire au chant des flûtes et le bal tournoyait quand je la vis passer avec ses cheveux blonds jouant sur les volutes de son oreille où mon désir comme un baiser s'élançait et voulait lui parler sans oser. Cependant, elle allait, et la mazurque lente la portait dans son rythme indolent comme un vers, rime mélodieuse, image étincelante, et son âme d'enfant rayonnait à travers la sensuelle ampleur de ses yeux gris et verts. Et depuis, ma pensée, immobile, contemple sa splendeur évoquée, en adoration, et dans mon souvenir, ainsi que dans un temple, mon amour entre, plein de superstition, et je crois que voici venir la passion. Savitri, Mahabharata. Pour sauver son époux, Savitri fit le vœu de se tenir 3 jours entiers, 3 nuits entières debout, sans remuer jambes, buste ou paupières, rigide, ainsi que dit Vyasa, comme un pieu. Ni Surya, tes raies cruelles, ni la langueur que Chandra viendra épandre à minuit sur les cimes ne firent défaillir dans leur effort sublime la pensée et la chair de la femme au grand cœur. Que nous cerne l'oubli,
noir et morne assassin, ou que l'envie aux traits amers nous est pour cible, ainsi que Savitri, faisons-nous impassibles, mais, comme elle, dans l'âme, ayons un haut dessein. Sub urbe. Les petits ifs du cimetière frémissent au vent yémal dans la glaciale lumière, avec des bruits sourds qui font mal. Les croix de bois des tombes neuves vibrent sur un ton anormal. Silencieux comme les fleuves, mais gros de pleurs comme eux de flots, les fils, les mères et les veuves, par les détours du triste enclos, s'écoulent lente théorie au rythme heurté des sanglots. Le sol sous les pieds glisse et crie, là-haut de grands nuages tors s'échevèlent avec furie, pénétrant comme le remords, tombe un froid lourd qui vous écœure et qui doit filtrer chez les morts, chez les pauvres morts, à toute heure, seuls et sans cesse grelottant, qu'on les oublie ou qu'on les pleure. Ah, vienne vite le printemps, et son clair soleil qui caresse, et ses doux oiseaux caquetants, refleurissent l'enchanteresse gloire des jardins et des champs que l'âpre hiver tient en détresse, et que, des levers au couchant, l'or dilaté d'un ciel sans bornes berce de parfums et de chants, chers endormis, vos sommeils mornes. Sérénade. Comme la voix de mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson cruelle et câline. Je chanterai tes yeux d'or et d'onyx pur de toute ombre, puis le lété de ton sein, puis le stick de tes cheveux sombres, comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse. Maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Et puis je louerai beaucoup, comme il convient, cette chair bénie dont le parfum opulent me revient les nuits d'insomnie. Et pour finir, je dirai le baiser de ta lèvre rouge et de ta douceur à me martyriser, mon ange, ma gouge. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi, j'ai fait, pour toi, cette chanson cruelle et câline. Un dahlia, courtisane au sein dur, à l'œil opaque et brun, s'ouvrant avec lenteur comme celui d'un bœuf, ton grand torse reluit ainsi qu'un marbre neuf. Fleur grasse et riche, autour de toi ne flotte aucun arôme, et la beauté sereine de ton corps déroule mat ses impeccables accords. Tu ne sens même pas la chair, ce goût qu'au moins exhale celles-là qui vont fanant les foins, et tu trônes, idole insensible à l'encens. Ainsi le dahlia, roi vêtu de splendeur, élève son orgueil, sa tête sans odeur, irritant au milieu des jasmins agaçants. Nevermore. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice redresse et peint à neuf tous les arcs triomphaux. Brûle un encens ranci sur tes autels d'or faux. Sème de fleurs les bords béants du précipice. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice. Pousse à Dieu ton cantique, ô chantre rajeuni, entonne, orgue enroué, tes te-deum splendides, vieillard prématuré, mets du phare sur tes rides, couvre-toi de tapis morts dorés, murs jaunis, pousse à Dieu ton cantique, ô chantre rajeuni. Sonnez grelots, sonnez clochettes, sonnez cloches, car mon rêve impossible a pris corps, et je l'ai entre mes bras pressé, le bonheur, cette télé voyageur qui de l'homme évite les approches. Sonnez grelots, sonnez clochettes, sonnez cloches. Le bonheur a marché côte à côte avec moi, mais la fatalité ne connaît point de trêve. Le ver dans le fruit, le réveil dans le rêve, et le remords dans l'amour, telle est la loi. Le bonheur a marché côte à côte avec moi. Il Baccio, baiser rose trémière au jardin des caresses, vif accompagnement sur le clavier des dents,
des doux refrains qu'amour chante en les cœurs ardents, avec sa voix d'archange aux langueurs charmeresses. Sonore et gracieux baiser, divin baiser, volupté non pareille, ivresse inénarrable, salue l'homme penché sur ta coupe adorable, ces grises d'un bonheur qu'il ne sait épuiser. Comme le vin du Rhin et comme la musique, tu consoles et tu berces, et le chagrin expire avec la moue en ton pli purpurin. Qu'un plus grand Goethe ou Will te dresse un vers classique. Moi, je ne puis, chétif trouvère de Paris, t'ouvrir que ce bouquet de strophes enfantines, soit bénin et pour prix sur les lèvres mutines d'une que je connais baiser, descend et rit. Dans les bois, d'autres, des innocents ou des lymphatiques, ne trouvent plus les bois que charme langoureux, souffle frais et parfum tiède, ils sont heureux. D'autres s'y sentent pris, rêveurs d'effroi mystique. Ils sont heureux, pour moi nerveux et qu'un remords épouvantable et vague affole sans relâche. Par les forêts je tremble à la façon d'un lâche qui craindrait une embûche ou qui verrait des morts. Ces grands rameaux jamais apaisés, comme l'onde, d'où tombe un noir silence avec une ombre encore plus noire, tout ce morne sinistre décor me remplit d'une horreur triviale et profonde. Surtout les soirs d'été, la rougeur du couchant se fond dans le gris bleu des brumes qu'elle teinte d'incendie et de sang, et l'angélus qui teinte au lointain semble un cri plaintif se rapprochant. Le vent se lève chaud et lourd, un frisson passe et repasse, toujours plus fort dans l'épaisseur, toujours plus sombre des hauts chênes, obsesseurs, et s'éparpille ainsi qu'une miasse dans l'espace. La nuit vient, le hibou s'envole, c'est l'instant où l'on songe au récit des aïeules naïves. Sous un fourré, là-bas, des sources vives font un bruit d'assassins postés se concertant. Nocturne parisien à Edmond-le-Pelletier. Roule ton flot indolent, morne Seine. Sous tes ponts qu'environne une vapeur malsaine, bien des corps ont passé, morts, horribles, pourris, dont l'âme avait pour meurtrier Paris. Mais tu n'entraînes pas, en tes ondes glacées, autant que ton aspect m'inspire de pensée. Le Tibre a sur les bords des ruines qui font monter le voyageur sur un passé profond, et qui, le lierre noir et le lichen couverte, apparaissent, tas gris, parmi les herbes vertes. Le gai Guadalquivir rit aux blonds orangés et reflète les soirs des boléros légers, le Pactole à son nord, le Bosphore à sa rive, où vient faire son kiff l'odalisque lascive. Le Rhin est un bulgrave et c'est un troubadour que le lignon, et c'est un ruffian que l'ardour. Le Nil, au bruit plaintif de ses eaux endormies, berce de rêves doux le sommeil des momies. Le grand Mesca Cébé, fier de ses joncs sacrés, charrie augustement ses îlots mordorés, et soudain, beaux éclairs de fracas et de faste, splendidement s'écroulent en Niagara faste. L'Eurotas, où les seins des signes familiers mêlent sa grâce blanche au vert mat des lauriers, sous son ciel clair qu'aurait un vol de gypaète, rythmique et caressant, chante ainsi qu'un poète. Enfin, Gandja, parmi les hauts palmiers tremblants et les rouges padmas, marche, à pas fier et lent, en appareil royal, tandis qu'au loin la foule, le long des temples, va hurlant, vivante houle, au claquement massif des cymbales de bois, et qu'accroupi, filant ses notes de hautbois, du saut de l'antilope agile attendant l'heure, le tigre jaune au dos rayé s'étire et pleure. Toi, Seine, tu n'as rien. Deux quais, et voilà tout. Deux quais crasseux, semés de l'un à l'autre bout d'affreux bouquins moisis et d'une foule insigne qui fait dans l'eau des ronds
qui fait dans l'eau des ronds et qui pêche à la ligne. Oui, mais quand vient le soir, raréfiant enfin les passants alourdis de sommeil ou de faim, et que le couchant met au ciel des taches rouges qui fait bon aux rêveurs descendre de leurs bouges et s'accoudant au pont de la cité devant Notre-Dame, songez, cœur et cheveux au vent. Les nuages, chassés par la brise nocturne, courent cuivreux et roux dans l'azur taciturne. Sur la tête d'un roi du portail, le soleil, au moment de mourir, pose un baiser vermeil. L'hirondelle s'enfuit à l'approche de l'ombre et l'on voit volter la chauve-souris sombre. Tout bruit s'affaisse autour. À peine un vague son qui dit que la ville est là, qui chante sa chanson, qui lèche ses tyrans et qui mord ses victimes. Et c'est l'aube des vols, des amours et des crimes. Puis, tout à coup, ainsi qu'un ténor effaré lançant dans l'air bruni son cri désespéré, il se prolonge, et crie, éclate en quelques coins l'orgue de barbarie, il brame un de ces airs, romance ou polka, qu'enfant nous tapotions sur nos harmonicas et qui font, lents et vifs, réjouissants ou tristes, vibrer l'âme aux proscrits, aux femmes, aux artistes. C'est écorché, c'est faux, c'est horrible, c'est dur, et donnerait la fièvre à Rossini pour sûr. Ses rires sont traînés, ses plaintes sont hachées, sur une clé de sol impossible jucher, les notes ont un rhume et les dos sont des las. Mais qu'importe, l'on pleure en entendant cela, mais l'esprit, transporté dans le pays des rêves, sent à ces vieux accords couler en lui des sèves. La pitié monte au cœur et les larmes aux yeux, et l'on voudrait pouvoir goûter la paix des cieux, et dans une harmonie étrange et fantastique, qui tient de la musique et tient de la plastique, l'âme, les inondants de lumière et de chant, mêlent les sons de l'orgue aux rayons du couchant. Et puis l'orgue s'éloigne. Et puis c'est le silence, et la nuit arrive, et Vénus se balance sur une molle nue au fond des cieux obscurs. On allume des becs de gaz le long des murs, et l'astre et les flambeaux font des zigzags fantasques dans le fleuve plus noir que le velours des masques. Et le contemplateur sur le haut garde-fou, par l'air et par les enrouillés, comme un vieux sou, se penche en proie au vent néfaste de l'abîme. Pensée, espoir serein, ambition sublime, tout jusqu'au souvenir, tout s'envole, tout fuit, et l'on est seul avec Paris, l'onde et la nuit. Sinistre trinité de l'ombre dure porte, Mahé, Thésel, Pharès, des illusions mortes, vous êtes toutes trois aux goules de malheur, si terribles que l'homme, ivre de la douleur que lui font en perçant sa chair vos doigts de spectre, l'homme, espèce d'Oreste, à qui manque une électre, sous la fatalité de votre regard creux, ne peut rien et va droit au précipice affreux. Et vous êtes aussi toutes trois si jalouses, tuées d'offrir au grand ver des épouses qu'on ne sait que choisir entre vos trois horreurs, et si l'on craindrait moins de périr par les terreurs des ténèbres que sous l'eau sourde, l'eau profonde où dans tes bras fardés, Paris, reine du monde. Et tu coules toujours, Seine, et, tout en rampant, tu traînes dans Paris tes cours de vieux serpents boueux, en portant vers tes havres tes cargaisons de bois, de houles et de cadavres. Marco. Quand Marco passait, tous les jeunes hommes se penchaient pour voir ses yeux. Des Sodomes où les feux d'amour brûlaient sans pitié ta pauvre cahute au froid d'amitié. Tout autour dansaient des parfums mystiques où l'âme, en pleurant, s'anéantissait. Sur ses cheveux roux, un charme glissait. Sa robe rendait d'étranges musiques quand Marco passait. Quand Marco chantait, ses mains sur l'ivoire évoquaient souvent la profondeur noire des airs primitifs que nul n'a redits, et sa voix montait dans les paradis de la symphonie immense des rêves.
et l'enthousiasme alors transportait vers des cieux connus quiconque écoutait ce timbre d'argent qui vibrait sans trêve. Quand Marco chantait. Quand Marco pleurait, ces terribles larmes défiaient l'éclat des plus belles armes. Ses lèvres de sang fonçaient leur carmin, son désespoir n'avait rien d'humain. Pareil au foyer que l'huile exaspère, son courroux croissait rouge, et l'on aurait dit d'une lionne à l'âpre forêt, communiquant sa terrible colère quand Marco pleurait. Quand Marco dansait, sa jupe moirée allait et venait comme une marée, et tel un bambou flexible, son flanc se tordait, faisant saillir son sein blanc, un éclair parfait, sa jambe de marbre, emphatiquement cynique, haussait ses mates splendeurs, et cela faisait le bruit du vent de la nuit dans un arbre. Quand Marco dansait. Quand Marco dormait, oh, quel parfum d'ambre et de chair mêlée opprimait la chambre. Sous les draps, la ligne exquise du dos ondulait, et dans l'ombre des rideaux, la laine montait, rythmique et légère, un sommeil heureux et calme fermait ses yeux, et ce doux mystère charmait les vagues objets parmi l'étagère, quand Marco dormait. Mais quand elle aimait, des flots de luxure débordaient, ainsi que d'une blessure sort un sang vermeil qui fume et qui bout, de son corps cruel que son crime absout. Le torrent rompait les digues de l'âme, noyait la pensée et bouleversait tout sur son passage, et rebondissait, souple et dévorant comme de la flamme, et puis se glaçait. César Borgia, portrait en pied. Sur fond sombre noyant un riche vestibule où le buste d'Horace et celui de Tibulle, lointain et de profil, rêvent en marbre blanc, la main gauche au poignard et la main droite au flanc, tandis qu'un rire doux redresse la moustache, le duc César en grand costume se détache. Les yeux noirs, les cheveux noirs et le velours noir vont contrastant parmi l'or somptueux d'un soir avec la pâleur mate et belle du visage, vu de trois quarts et très ombré suivant l'usage des Espagnols ainsi que des Vénitiens dans les portraits de rois et de patriciens. Le nez palpite, fin et droit, la bouche rouge et mince, et l'on dirait que la tenture bouge au souffle véhément qui doit s'en exhaler, et le regard, errant avec laisser-aller devant lui, comme il sait aux anciennes peintures, fourmille de pensées énormes d'aventures, et le front, large et pur, sillonné d'un grand pli, sans doute de projets formidables remplis, médite sous la toque où frissonne une plume élancée hors d'un nœud de rubis qui s'allume. La mort de Philippe II, à Louis-Xavier de Ricard. Le coucher d'un soleil de septembre ensanglante la plaine morne et l'âpre arête des sierras et de la brume au loin l'installation lente. Le Guadarrama pousse entre les sables ras son flot hâtif qui, réfléchissant par places, quelques oliviers nains tordant leurs maigres bras. Le grand vol anguleux des éperviers rapaces raye à l'ouest le ciel mat et rouge qui brunit, et leurs cris rauques grincent à travers les espaces. Despotique et dressant au-devant du zénith, l'entassement brutal de ses tours octogones, l'escurial étend son orgueil de granit. Les murs carrés, percés de vitraux monotones, montent droits, blancs et nus, sans autre ornement que quelques grilles sculptées qu'altèrent des couronnes, avec des bruits pareils aux rudes hurlements d'un ours que des bergers navrent de coups de pioche et dont l'écho redit les râles alarmants. Torrent de cris roulant ses ondes sur les roches, et puis s'évaporant en des murmures longs, sinistrement, dans l'air du soir tintent les cloches. Dans les cours du palais, où l'ombre met ses plombs, circule, tortueux serpent et hiératique,
une procession de moines au froc blanc, qui marchent un par un, suivant l'ordre ascétique, et qui, pieds nus, la corde au rein, un cierge en main, ululent d'une voix formidable un cantique. Qui donc ici se meurt, pour qui, sur le chemin, cette paille épandue et ces croix longs voilées, selon le rituel catholique romain? La chambre est haute, vaste et sombre, niellée. Les portes d'acajou massifs tournent sans bruit, leurs serrures étant, comme les gonds, huilées. Une vague rougeur plus triste que la nuit filtrerait indécis par les plis des tentures à travers les vitraux où le couchant reluit et fait papilloter sur les architectures à l'angle des objets dans l'ombre du plafond ce halo singulier qu'on voit dans les peintures. Parmi le clair-obscur, transparent et profond s'agitent effarés des hommes et des femmes à pas furtifs, ainsi que les hyènes font. Riches, les vêtements des seigneurs et des dames, velours, panne, satin, soie, hermine et brocart, chantent l'aude du luxe en chatoyante gamme, et, trouant par éclairs distancés avec art l'opaque demi-jour, les cuirasses de cuivre des gardes alignés scintillent de trois quarts. Un homme en robe noire, à visage de cuivre, se penche, en caressant de la main ses fémurs sur un lit, comme on se penche sur un livre. Des rideaux de drap d'or roident comme des murs, tombent des dais de bois d'ébène en droite ligne, dardant à temps égaux l'œil des diamants durs. Dans le lit, un vieillard qui, d'une maigreur insigne, égrène un chapelet, qu'il baise par moments entre ses doigts crochus comme des brins de vigne. Ses lèvres font ce sourd et long marmottement, dernier signe de vie et premier d'agonie, et son haleine pue épouvantablement. Dans sa barbe, couleur d'amarante ternie, parmi ses cheveux blancs où luisent des tons roux, sous son linge bordé de dentelles jaunies, avide, empressé, fourmillant et jaloux de pomper tout le sang malsain du mourant fauve en bataillon serré, vont et viennent les poux. C'est le roi, ce mourant qu'assiste un mire chauve, le roi Philippe II d'Espagne, saluait, et l'aigle autrichien s'effare dans l'alcôve. Et de grands écussons aux murailles clouées brillent, et maintes drapeaux où l'oiseau noir s'étale pendant de ça, de là, vaguement remué. La porte s'ouvre, un flot de lumière brutale jaillit soudain, déferle et bientôt s'établit par l'ampleur de la chambre en nappe horizontale, porteur de torches, roues, et que l'extase emplit entre 10 capucins qui restent en prière. Un d'entre eux se détache et marche droit au lit. Il est jeune et maigre, et son pas est de pierre, et les élancements farouches de la foi rayonnent à travers les cils de sa paupière. Son pied, ferme et pesant et lourd, comme la loi, sonne sur les tapis, réguliers, emphatiques, les yeux baissés en terre, il marche droit au roi. Et tous sur son trajet, dans un geste extatique, s'agenouillent, frappant 3 fois du poing leur sein, car il porte avec lui le sacré viatique. Du lit s'écarte avec respect le matassin. Le médecin du corps, en pareille occurrence, devant céder la place. Âme à ton médecin, la figure du roi qu'étire la souffrance. À l'approche du frais, se rassérène un peu, tant la religion est grosse d'espérance. Le moine, cette fois, ouvrant son œil de feu, tout brillant de pardon mêlé à des reproches, s'arrête, messager des justices de Dieu. Sinistrement dans l'air du soir tintent les cloches, et la confession commence. Sur le flanc, se retournant, le roi, d'un ton sourd, bas et grêle, parle de feu, de juifs, de bûchers et de sang. Vous repentiriez-vous, par hasard, de ce zèle? Brûler des juifs, mais c'est une dilection.
vous fûtes ce faisant orthodoxe et fidèle. Et, se pétrifiant dans l'exaltation, le révérend, les bras croisés, tête dressée, semble l'esprit sculpté de l'Inquisition, ayant repris haleine et d'une voix cassée péniblement, et comme arrachant par lambeaux un remords douloureux du fond de sa pensée, le roi, dont la lueur tragique des flambeaux éclaire le visage osseux et le front blême, prononce ces mots. Flandre, Halbe, mort, sac, tombeau. Les Flamands, révoltés contre l'Église même, furent très justement punis à votre lot, et je m'étonne, à roi, de ce doute suprême. Poursuivez. Et le roi parla de Don Carlos, et 2 larmes coulaient tremblantes sur sa joue, palpitantes et collées affreusement à l'os. Vous déplorez cet acte, et moi je vous en loue. L'enfant, certes, était coupable au dernier point, ayant voulu tirer l'Espagne dans la boue de l'hérésie anglaise et de plus n'ayant point frémi de conspirer à ruse abhorrée, et contre un père, et contre un maître, et contre un roi. Le moine ensuite dit les formules sacrées par quoi tous nos péchés nous sont remis, et puis, prenant l'hostie avec ses 2 mains timorées sur la langue du roi, la déposa. Tout bruit se sont tus, et la cour, pliant dans sa détresse, pria, muette et pâle, et nul n'a su depuis si sa prière fut sincère ou bien traîtresse. Qui dira les pensées obscures que protégea ce silence, brouillard complice qui se dresse. Ayant communié, le roi se replongea dans l'ampleur des coussins, et la béatitude de l'absolution reçue, ouvrant déjà l'œil de son âme au jour clair de la certitude, épanouit ses traits en un sourire exquis qui tenait de la fièvre et de la quiétude. Et tandis qu'alentour ducs, comtes et marquis, pleins d'angoisse, fichaient leurs yeux sous la courtine, l'âme du roi montait sereine au conquis, puis le râle des morts hurla dans la poitrine de l'auguste malade avec des sursauts fous, tel l'ouragan passe à travers une ruine, et puis plus rien. Et puis, sortant par 1000 trous, ainsi que des serpents frileux de leurs repères, sur le corps froid des vers se mêlèrent au pouls. Philippe II était à la droite du père. Épilogue. Le soleil, moins ardent, lui, clair au ciel, moins dense, balancé par un vent octonal et berceur, les rosiers du jardin s'inclinent en cadence. L'atmosphère ambiante a des baisers de sœur. La nature a quitté pour cette fois son trône de splendeur, d'ironie et de sérénité. Clémente, elle descend par l'ampleur de l'air jaune vers l'homme, son sujet pervers et révolté. Du pan de son manteau que l'abîme constelle, elle daigne essuyer les moiteurs de nos fronts, et son âme éternelle et sa force immortelle donne calme et vigueur à nos cœurs mous et promptes. Le frais balancement des ramures chenues, l'horizon élargi, plein de vagues chansons, tout, jusqu'au vol joyeux des oiseaux et des nus, tout aujourd'hui console et délivre. Pensons. Donc, c'en est fait, ce livre est clos, chères idées, qui rayez mon ciel gris de vos ailes de feu, dont le vent caressait mes tempes obsédées, vous pouvez revoler de vers l'infini bleu. Et toi, vers qui tintait, et toi, rime sonore, et vous, rythme chanteur, et vous, délicieux ressouvenirs, et vous, rêves, et vous, encore, images qu'évoquaient mes désirs anxieux. Il faut nous séparer, jusqu'au jour plus propice où nous réunira l'art, notre maître. Adieu, adieu, doux compagnon, adieu, charmant complice. Vous pouvez revoler de vers l'infini bleu. Aussi bien, nous avons fourni notre carrière et le jeune étalon de notre bon plaisir, tout affolé qu'il est de sa course première a besoin d'un peu d'ombre et de quelques loisirs.
car toujours nous t'avons fixé aux poésies notre astre unique et notre unique passion, t'ayant seul pour guide et compagne choisie, mère, et nous méfiant de l'inspiration. Ah, l'inspiration superbe et souveraine, l'égérie au regard lumineux et profond, le génium commode et l'érato soudaine, l'ange des vieux tableaux avec des ors au fond. La muse, dont la voix est puissante sans doute, puisqu'elle fait d'un coup sur les premiers cerveaux, comme ces pissenlits dont s'émaille la route, pousser tout un jardin de poèmes nouveaux. La colombe, le Saint-Esprit, le Saint-Délire, les troubles opportuns, les transports complaisants, Gabriel et son luth, Apollon et sa lyre, ah, l'inspiration, on l'évoque à 16 ans. Ce qu'il nous faut à nous, les suprêmes poètes qui vénérons les dieux et qui n'y croyons pas, à nous dont nul rayon n'auréola les têtes, dont nulle Béatrix n'a dirigé les pas, à nous qui ciselons les mots comme des coupes, et qui faisons des vers émus très froidement, à nous qu'on ne voit point les soirs aller par groupes harmonieux au bord des lacs, et nous pâmant. Ce qu'il nous faut à nous, c'est, aux lueurs des lampes, la science conquise et le sommeil dompté. C'est le front dans les mains du vieux Faust des estampes. C'est l'obstination et c'est la volonté. C'est la volonté saine, absolue, éternelle, cramponnée au projet comme un noble coron d'or, aux flammes fumant de peur d'un buffle et d'un coup d'aile emportant son trophée à travers les cieux d'or. Ce qu'il nous faut à nous, c'est l'étude sans trêve, c'est l'effort inouï, le combat non pareil, c'est la nuit, l'âpre nuit du travail d'où se lève lentement, lentement l'œuvre, ainsi qu'un soleil. Libre à nos inspirés, cœurs qu'une œillade enflamme, d'abandonner leur être au vent comme un bouleau, pauvres gens. L'art n'est pas d'éparpiller son âme. Est-elle en marbre ou non la Vénus de Milo? Nous donc, sculptons avec le ciseau des pensées le bloc vierge du beau, paros immaculé, et faisons-en surgir sous nos mains empressées quelques pures statues au péplos étoilé, afin qu'un jour, frappant de rayons gris et roses le chef-d'œuvre serein, comme un nouveau Memnon, l'aube postérité, fille des temps moroses, fasse dans l'air futur retentir notre nom.